biri birim Zalla ti man puuni ka yɛri pam birim Ŋuna ruka ʒiya kara kulum kulum Dumo Douglas legend boy m-bala This money, this money, this money Because this money, this money, this money. Um, Rukaya, ka tuma be wala? Correct. Eh, Rukaya, alaafee ka n kana ŋɔ maa. Yɛlimaŋli a mi mi ni di niŋ daba ayi ka n kana a sani yili ŋɔ ka ti kpuɣi napɔŋ kana zuŋɔ dabisili ŋɔ maa. Yɛlimaŋli to yɛtɔɣa mi zuɣu n tahi ma na yili ŋɔ maa. To di zuɣu mini a zaa ŋɔ puuni ka n yɛn chɛ ka a baŋ yɛtɔɣa shɛli din zuɣu tahi ma na kpe ŋɔ. Ɛɛ Rukaya, ni yɛn bɔhi a yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, yɛlim ma Naawuni so ŋun nam m mini a zaasa o zuɣu. Yɛn bɔhi a mi, Rukaya, boli bɛ a mini Jalali sunsuuni? Wula ka a yɛn bɔhi ma ni ya polo Jalali? Bɔ zuɣu ka a yɛn bɔhi ma ni ya polo Jalali? Ni boli Jalali so yuli maa, a mi o gari man ni mi o shɛm. So o soli kanna a bɔhi ma ni ya polo Jalali? Bɛ a bi mi o mi? A mi o? To di zuɣu yɛlim ma yɛtɔɣ shɛli din be a min o sunsuuni pɔi ka n naan chɛ ka a baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ o. Daa Mister Jalal Swan yɛri ma binshɛɣu di kama mini o sunsuuni saha shɛli kam zaa kamina yili ni nti kaari m mini bihi maa di zuɣu a ni tɛhiri yɛtɔɣa shɛli maa ka lala n-nyɛ li. Rukaya, ni tɛhiri yɛtɔɣ shɛli maa pa lala n-nyɛ li. Naawuni zuɣu di pa lala n-nyɛ li, Naawuni ŋun bɔhim ma, lala n-nyɛ li. O ku tooi kanna a sani yili ŋɔ ka yɛtɔɣ shɛli ka a min o sunsuuni. Di zuɣu o ni kanna kanni shɛli ŋɔ maa ka a min o ti zaani ŋɔ maa n-dihi tabili ni kadama di ŋun je laali o laɣirami. Yes, of course. O laɣirami. Hali o yi bi laɣira, to amaa o kɔre na be a laɣibu ni lihi nyɛli shɛm ba because several times kaman maŋmaŋa ka n nini ayi ŋɔ ka di nya a min o ka yi zaya ka n je ni yi nya ma a mini ka dɔɔji. Yaha niriba bi yɛli ma O ni kanna kpe ŋɔ ni shɛm, naba a shɛm shɛm, ka a ti yɛn yɛli ma ni binshɛɣu ka a mini o sunsuuni. Hei Rukaya, to n yɛn yɛl a mi, din dee lee ka di nyɛla ni tɛhiri shɛm maa, lala n-nyɛ li. Rukaya, a di a maŋ zualinsi, a vi ni a tana m-bala, a takahi m-bala ka a zaŋ leei nam diri ŋɔ maa. Domi bɔhim ma ni wula? Ŋun ti biri Adama o ni kani di zuŋɔ chira a naba di chira a naba ka dabba pun yɛn zɔri doli nyini bee ka nyini pun yɛn zɔri doli dabba ni bi baŋ a ni nyɛ so bee o tɔbu n baŋ hali a di daŋ bɔrila doo ni a kuli amaa ka ni tinim tinim jalaali so ti mimo because a mi o ni nyɛ binshɛɣu n zaŋ ti n brada maa bee ka lala a mi li ka mani yɛn yɛla di nyɛla doo yili ʒini ŋun mali atakahi Alhaji Gafaru bɛ guli nyaaŋa ŋɔ n bɔra ka ti wumdi li di gba ti mi li mi ŋuni ka a naan kuli n ti ʒini n dɔɣi bihi amaa ka ni tinim brada Abdibasit ka o zo simo takahi diri nya zunzun ŋubiri nya ti mi a ni daa bɔri shɛli ka be o yiŋ maa di pala a daa bɔri o mi o yurilim daa ka a suhu ni o liɣiri o buni ka a daa bɔra takahi diri zunzun ŋubira ashaawa. A wishi a libilibi. Chiw. Di zuɣu n tahi ma na ka n kana yili ŋɔ maa. Hali bi mi nyin baŋ ma. N dee tahi li laɣidira amaa a ni tum shɛli ti ka tuun shɛli maa zuɣu Naawuni zuɣu liɣiri maa m-mo m bɛ n-zaŋ li ti a m bɛ n-taai li maa ni Jalaali n kaari a mini a bihi to n kana ti tin ya. Napurimba kukolɔɣu naa, Napurimba puusabili ni o nyaaŋa naa, Napurimba naazo naa, Napurimba kpanalana naa. Tɔ! Alaafee m-ba kukolɔɣu naa ni boli ya kuli zaa kana maa, o yɛn ni zaŋ tibili zaŋ ti ya din chɛ ka ti zaa ʒi kpe ŋɔ. Ba kukolɔɣu ni a dapala Abdul-Jalulu ni o daa zaŋ m ba deei puusabili dapala yuli booni Baasitu ni o yɛn chaŋla tibbu o daa ka alaafee ka o yɛli ni o zaŋ o m-birigi m-bo tilaa ti o. O mi ni zaŋ o chaŋ ŋɔ ka lahibali ti paana ni Baasitu ka o mi ni kani maa ka di niŋ muɣisigu ka o Baasitu tuzo yuli booni Dalla Dalla o yɛli ni yɛlli maa ku tooi n-neei m-maag o ka kpuɣi lala lahibali zaŋ sɔŋ tiŋ naa ka tiŋ naa yɛli ni ninvuɣ yino bi nyari so buɣim di zuɣu ka o laɣim ya na ni o ti zaŋ lala tibili maa zaŋ tin ya ni nira mi ku tooi zaŋ bari chaŋ tibbu ka tibbu maa ti nyaŋ ya ka yi yɛn simsi ka o niriba bi yi polo ka yi simsi. Lala shɛhira ni kani ŋɔ maa di be ka Jalalu ku baasi Bee o ŋun zaŋ o ti di laɣifu tiri o zuɣu o bi dihi Jɛlaalu ni kuna ti zaŋ zali shɛli zaŋ ti salo ŋɔ maa. Tɔ! Ka tiŋ naa yɛli ni ni sokam laɣim o zaŋ lala tibili maa zaŋ ti ya. Ya ŋɔ zalikpana mi nyɛla ninsali yi ku o kpee bee o yi yiɣisi o nyɛvili, ti zalikpana nyɛla ka di yihi o gba zaa nyɛvili nabisi. N gba shiri naa, naa ni zaŋ zilin shɛli zaŋ ti ni ti zaŋ ti ya m-bala. Kukolɔɣu a dapali maa bɛ a o yuli booni bo ni jɛlaalo bɛ Ni mali shɛli yɛn tɔhi m bɔri ni m bɔhila a dapali maa bɔhigu. Jɛlaalu, bɛ ni tɔhi shɛm maa wumiya bee a bi wum? Naa, a wumiya? Ni bɛ ni tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli maa, a wumiya bee a bi wum? Ka di a lahi wum maa, din ka a mali ni a tɔhi di puuni. A ka shɛli n yɛli. Naa, ŋun naa dahali ba kani. Man gba ni ʒiya ŋɔ nyɛla ya ŋɔ kpani babili zaɣ yini. Yɛlli ŋɔ di bi tu ka di nyɛ n yɛlli ka yɛn kana nayili ka n nuu ka di ni. Ka di nyɛla bɛ yɛn zaŋ li na ti ta ka ti laɣim la nayili ka n wum li. M ba wula a yuli yɛtɔɣa maa ni a ni doli so shɛli maa soli m-bala ka a doli m ba wula. Kukolɔɣu. Naa. pali so ŋɔ ni ya pali so ŋɔ ni o ka a daa bɔri ni a yɛli ma ni a nyɛ kpambali zuɣu ka a dapali yaha gɔri tumdi galagala ka o ni tumdi shɛm ŋɔ dama ninvuɣ kuli pala aliheri bɛ pa lala din buhi o maa o shɛhira ka ti bɔra ka di buhi ŋɔ ka o ni bi yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di kpanila zuɣu labbu ŋɔ maa kukol lɔɣu ni di ti di n-gbe ya na na n ku saɣili to naa ni n tin ya tibili ba kukol lɔɣu ni ti zaɣ yino kam mi ya ŋɔ zalikpana ni nyɛ binshɛɣu ya ŋɔ zalikpana nyɛla so yi ku o kpee shee ka di ku o labisi din ka tiŋ naa yɛli ni n zaŋ lahibali zaŋ ti ya ŋɔ Jɛlaalu o ni tum tuun shɛli maa ni di yaa nyaŋ o yaa shee ka di ku o labisi. Amaa baŋmiya ni kpambali nyɛ ma. Kpambali nyɛ ma ka m be nayili zɔŋ ŋɔ ni. M mali bukaata ti ya ŋɔ. Zaligu maa tuya ni di gbaai ma. Ba kuku lɔɣu ka a bia maa ku ninsal maa. Nir ku nira bi chɛr o mi. Hal baa gba ka bɛ baa gba yi kpi, di simdi ni bɛ nya baa lani ka naan sɔɣ o. Ka ninsal muni ŋɔ shii ku kpi, ka ti bi nya o lani ka sɔɣ o. Zaligu yi ku diya, di diyami maa. Nazo. Naa. Din beni ka yɛn yɛli di kuni yaa. Naa. Kukol lɔɣu di nyɛla mini o ni su ya ŋɔ ŋun tɔhi ma. Dama kukol lɔɣu a dirila kpambali nam. Naa. Ka niriba dina kana Naa. m-paai din bɔŋɔ maa ka a zo m-bɔri yɛlimaŋli shee. Naa. Bɛ pa lala. Naa. O ka a daa bɔri ni a yɛli ma ni a nyɛ kpambali zuɣu ka a dapali tum din bi tum. Naa. Ka a yɛli ni di chɛr o. Naa. Salikpana ku diya. Naa. E, n ŋɔ yaa, suu din ŋmari naŋgbana ayi. Naa. Ŋuni ka di chɛ? Naa. To di zuɣu yaa, kukol lɔɣu wulana. Naa. Lahibali paai kukol lɔɣu ni din kuli tu ni di niŋ shɛli. Naa. Din ka di yɛn niŋ. Man ŋuna nir ku tooi zaŋ man bia n-chaŋ ti ku ŋ-ŋɔ kubu tatibu. Ka tom ka a ti a ni daa kpuɣi chaŋ a daa ka a ti yɛli ni m mi o chandi yɛla, ka m bi mi binshɛɣu shɛli yɛla. Ʒirila nya A chɛ o kubu ka o dɔɣi. Naɣ ka Ʒirila nya. Ʒirila nya. A ka bari ʒirila A gba nya. ka barika. A ŋun ka barika. A A ka barika nyini. A ka barika. Ʒirila ŋɔ. Ka naa tooni ka a ʒiya maa. Yin bibili ŋɔ mali ka barika. Niŋ suɣulo. Ba kukol lɔɣu zaɣaya. A gba ka barika. Ŋun ka barika. Naawuni so man ŋuna nir ku tooi zaŋ man bia n-ti ku ŋ-ŋɔ kubu tatibu. Ka daa daŋ tom kana ti a yɛn kpuɣi o yi maa ka a gaa ti ŋma ʒiri m ba ni sani ni m mi o kpuɣi chaŋ Ami. Ka m bi mi. Ami nyini. Ŋɔ daa mi. Nyini. Bɔhimi ŋun ʒiya maa, a mini daa mi. A ka barika. Ka a gba ka barika. Nyini. A ka barika. Ka ka barika. Ŋun Niŋ Nayi nayi sambani ka a ka barika. Ka ka barika. Ŋun ka barika. A nyini a ka barika. A gba ka barika. Ka ka barika. A nyina yuuni ka bili. Niŋ suɣulo. Din shɛba bara zum nimaani. Niŋ suɣulo. Ba naan de so. Bi wa ka barika. Ka ka barika. Bi wa Ba naan de so. bi wa ka barika nyini. Ka ka barika. A gba ka barika. Din chɛla baram sim nimaani. Ka lan ka barika. N ŋɔ yɛn bɛ Adam ka daa kpɛ saa maa a shiri bi nya o Ai. ka wula ka tayiɣisimo maa nir kuli kula tooi gbahi binkɔbigu. Ai, di tɛhiri o zo, di tɛhiri o zubu ŋuna, n tɛha di. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. N tɛhiri o zubu, n tɛha o ku doli o. A maraba. Oi. Naa zuɣu o gba o gba bi gbaagi o maa. O yi N wari yaa bi kpɛna. O tabi ka o doli chaŋ maa. Oi, maraba, maraba. Rukaya. Rukaya. Oi, Alhaji maraba. Ka baani. Ah. Ko ku dola ka ku a ku lebi yoma ka. Oi, Alhaji. Gata Alhaji bin ʒiya. Maraba, maraba. Ndi Adam. Ti nyɛ sana. Oh, oi. Alhaji bismillah. Oi. Wai. Ka chaɣ niŋ garim ŋɔ na. Oi, Alhaji marhaba. Oi. Oi. Zaŋ zali shina. N bo bolin ka A nobili. kala alaafee a Bolin biɛri. ka nobili chi ŋɔ maa. Na. Na, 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 so, na. Ka so so bi wa. Na. An tire ma. Oi, na. A tire. Na. Na. Tuma bɛ wula. Na. Na. Na, Alhaji. Na. Kɛlɛ si bɛ wa. Na. Ka so so bi wa. Na. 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 A ʒi ma ti gbihira yɔli. Ah, gom bɛni. To, alaafee ka n labina maa. Ko ya yɛn kana ti nya ti ni daa n tɔɣisi shɛm maa. Ti yɛn labina ti nya di di pa n-tam kalinli zuɣu. Alhaji nyin bɛ ni di tamya. Yɛlimaŋli Alhaji eh, di tamya. Paɣa maa pirinla zunzuŋɔ di bipuɣimbihi ŋɔ maa. Bɛ di bɛ ni kuli be bɛ manim nuu ni maa. Dama bɛ manim ŋɔ maa m-mali bɛ yɛhi. Ka chɛ yɛlimaŋli tinim tabirimi ka di be di niŋda. To ka chɛ di yi di pirinla maa sani ŋuna, kalinli maa ŋuna di ku tamla di zuɣu ka a kpe ŋɔ ni. Insha-Allah. Aw, m bia Adam ni ti lan gom mali li n-niŋdi shɛm ŋɔ, di ku tamya. Man yɛla yɛn yɛl o binshɛɣu kam. Ɛhɛn, di zuɣu alahiʒi ŋun ni bɔri shɛli, dini yɛn tum tuma. Ɛhɛn. Ŋɔ di niŋ ma nyaɣisim pam ni ni wum lahabali shɛli maa ka chɛ man ni di pun bɔri shɛm bala maa. Ti zaa gba, eh, ti zaa ni ku bɔri shɛm la. Insha Allah. Din ku ʒiya ŋɔ zaŋ chaŋ asibiri dali ni chɛ ka bɛ kana ti yihi harika shɛŋa kam din beni ka ti di kpe amiliya maa yɛtɔɣa ni. Rukaya. Rukaya. Rukaya! Ka bɛ ni kuli yɛri ka a fo ka m mi na n-gbaai li ka a saɣi. Ka bɛ ti lan yɛri ka a fo kaman a saani n-nyɛ li maa. Nyam bia tuma. Ka yiɣisima, alahiziba o nini bi niŋ o nyaɣisim. Yuŋ zaa o ku gondi. Maa n gba ni nyu maa n nyɛla ka. Kpe ma, yiɣisi kpe. Yiɣisi kpe maa. Alahizi, nyin shili ni ku nyɛ shɛli. Malima, ti maa ninkura tibili binshɛɣu kam di yɛn niŋla a ni bɔri shɛm. Di zɔri dabiɛm ma ti bia bee wula m-be Adam? N lala n-nyɛ li ai. Di zuɣu bia ŋɔ ŋun ka yubu. O ka yubu. M pahila tinim yɛn mali yubu. Ti mi yubu ka a niŋ maa. Di mi kuli ʒimi ni di. Ee Alhaji. Ma. Alhaji. Naa n-di n suhu. Amii. Di nyɛla kaman Rukaya suhu na bi yula yɛtɔɣ shɛli ti ni yɛri maa. Di bi tu ni ti kaman di ŋmanila ti yɛn muɣis o bee ti yɛn zaŋla yaa ka o saɣi ti ti ni bɔri shɛm maa. Di bi tu lala. Dama a ni lihiri maa, din tooi niŋ ka di nyɛla yɛtɔɣ shɛli n-na muɣis o o suhu ni ka o bi bɔri ni o saɣi ti yɛtɔɣ shɛli ti ni na yɛr o ŋɔ maa. To di zuɣu n di yɛn suhiya mi, yi di saɣi ka ti di na tooi saha biɛla, a ni pa shɛli di yi chaŋ saha biɛla, yɛtɔɣ shɛli din muɣisir o maa o haŋkali din taɣi ka o paai n-ŋmaligi pa ti gba ni yɛri shɛm maa polo na. Di zuɣu yi di saɣi ti naan niŋ lala. Yɛlimaŋli ti alahichi ni yɛli shɛm maa ka di bɛ ni yɛli ni daadam maa kpahimbu n-nyɛ daadam ŋɔ. Zunzuŋɔ ŋɔ a yi kuli mirisi wahu chaŋ kuliga wula ka a yɛn mirisi o ni o nyum kom? Bɛ yɔhimi. Di pala wahu ŋɔ m-bɔra. Shee ŋuni m-bɔra. Maŋmaŋ kuli bi sɔɣi alahichi ka pun yaa yɛ zunzuŋɔ ŋɔ bihi ŋɔ maa bɛ yɛtɔɣa zaa bela bɛ manim sani. To di zuɣu Naawuni yiko ni ti gba ni kpe di ni ti yaai tariga. A ni yɛli shɛm maa ti gba wumya. Ti ni kpahim li daba ayi nya. Dama ni lihiri o maa n kpahimbu puuni di ŋmanila di niŋla muɣisigu zaŋ ti o. Di zuɣu teeku niŋ suɣuro ka di viɛla din o gba o suhu ni lebi kpa ti bɔri shɛm maa. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa di viɛla dama niri zaŋ bini ti niri ka di nyaaŋa ti ti nya vidibo yɛltɔɣa. To. Ma di saha yi yi buri shinsini. Ka niŋ bɔbili zaŋ ti Lala n-nyɛ li. To, to din ŋuna. N lee m bo soli n chaŋ n chaŋ tuma ni. To n nyɛ shɛli. Din nyɛ shɛli ka n ni bo dabisili labina aba A niŋ la a ni ti di vi. Ni wula zaŋ o bakoya a bahi mɔni. Ai karimbɔŋɔ mi. Eh eh ka daa tɛhi ni yɛn zaŋ mi ta o suhu ka n di zɔri maa n gba yɛn zaŋ mi pahi a bi lan bahi ni pii ma. Gafara. Gafara. Garima, maraba. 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 Ante. Na. Eh, kukolo. Eh, ui. Maraba. Ngoya. Na, eh, ngwabyo. Na. Na. Bibira. Eh, ngwabyo. Ami man bala. Eh, kukolo awa, awa. Eh. Ma laafee be yan. Laafee be. To, bo, an pata. A san kan kama. To, to. Mun sabili. Na. Da wuzu a yi sunsu ba. Eh. A yi sunsu ba. Ka kuma su bam. Bozo kan yɛlɛ. Jelali yɛltɔɣa ŋɔ maa. Ka a ku tooi boli ma ka mina gbaari saawara ka yiɣisi kpuɣili tahari na yili bozuɣu ka a zaŋli tahari na yili kpambali nya. Kuko lɔɣu Naawuni maa maa suhi dama a yɛn ni yiɣisi a suhu pam. To amaa yɛtɔɣ shɛli a ni kana ti yɛri ŋɔ maa, n yɛn yɛl a li. Di pa shɛli ka n yɛl a li ka a bi ti ma yɛlimaŋli. Wula ka n lee ti a yɛlimaŋli? Ŋun su yaa bali? Ŋun su yaa bali balli o kpanjɔɣu? Bɛ ni tooi zaŋ yɛlli ŋɔ tahiri na yɛli ka a nuu ka di puuni. A ku tooi ŋma ma ʒiri. Kuko lɔɣu. Vi shɛli din be m mini a sunsuuni maa ni biɛhigu din be m mini a sunsuuni maa, a di yuun di zuɣu lala bini ŋɔ naan ku tooi chaŋ na yili ka m mini a ka di saawara. To ka ŋmaya. Ka naan bini pala a bini. Pahim suɣulo. M bi pa a bini. Pahim suɣulo. Wumma. Kai! A nyo n na yɛl a shɛli ka a yɛli ma ni di ku tooi chaŋ ka nuu ka di ni maa. To di chaŋya. Ma di chaŋmi ka n lee Di chaŋya ka m baŋ, m baŋya ni di chaŋya. Man mi ni lala zuɣu ka a kana ti, a kana ti taari ŋɔ maa. Ka n lee yɛl a, yɛn yi yɛl a li kaman yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ maa, m bi mi di yɛla. A ku saɣi ti ma. A ŋmala ʒiri. Di paya ʒiri ka a ŋma. Ninkurugu n-nyɛ a, ninkurugu n-nyɛ a. Ka a yɛli ma ni n ŋmala N ku yɛl a ni a yɔhi ya, a di doli di soli bee yɛli ni a yɔhi ya, a bi doli di soli. Ka n yɛl a yaa, yɛn yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ maa, m bi mi di yɛla. A mi di yɛla. Man gba ʒimi ka bɛ ti timda ni naa booni. A mi di yɛla. A mi di yɛla. Di ku tooi niŋ. Nyin su paɣaba ni bihi. Mani n-su paɣaba maa ni bihi maa, amaa pa mani n-zaŋ li tahi. Di mali ti ni paai nayili maa na, ka n gba ti naan baŋ kaman lala yɛlli ŋɔ maa. N da, a bi mi n dapala, dala dala a bi mi o. A bi mi ŋun dala dala. Hal fushɛni fushɛni ku tooi zaŋ li chaŋ bɛ ti yɛli dala, ka a bi mi di yɛla. M bɔri ni a baŋmi a ni ku su Jɛlaali maa shɛm. Lala ka n gba su Jɛlaali maa. A mi di yɛla. Yɛri pa shɛli Jɛlaali maa ni kuri ma m bukaata shɛli n yɛl a li, di niŋ a lahiʒibisi. A ni nya ma maa zuɣu ka a yɛri shɛm maa. Di pala ni nya zuɣu ka boli chɛ ka boli chɛ ka ŋma ʒiri. Ka ku mali ti paai ni paai shɛm ka yi ŋmari ʒiri. Nyama, nyama m ba kukol lɔɣu. A ni kana nti yɛri m ba yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, chɛli m ba di yɛlibu ka yɛlila man dala dala. Don man dala dala man tahi yɛtɔɣa maa na yɛli m ba bi mi di chandi yɛla, pa ŋuni n-tahi li. To di zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli kam dundɔŋ ŋɔ ni, nyin chɛli ka zaŋ yɛlila man. Ano, m mina ŋɔ ka na ka pun ka ka ŋɔ zuɣu ka m pun n galindi a maa. Pa ŋɔ zuɣu ka n yaa bi mali ni a zaŋ yɛlli maa tahi na yili maa. M bi mali ŋun maŋmaŋ o ni ka a ti yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa, di ku nyɛ ŋuna ka bɛ ku zaŋ o bia ti di liɣiri tim ka ka a ti ŋma ʒiri ŋɔ kpimi. Nyin ba kukɔlɔɣu, a ni saɣi yɛtɔɣa maa. A ni teei li. Man mali hankali gara. A mini ninkuri ka a yɛri shɛm maa, m bi yɛr a. M bi yɛr a saha shɛlikam. A ka alaafee bee o? A ka alaafee bee o? Kukɔlɔɣu, a di nyaya bee o? A di nyaya bee o? Ka n zaŋ li chaŋ maa, bɛ su a bee bɛ bi su a? Amaa yɛtɔɣa maa ni neesim ka m bɔri ka n zaŋ li chaŋ maa. Ka yi bɔri maa, ti kani. Ka a ka ti yɛri m ba yɛtɔɣa shɛŋa maa, a ni nya o ka o nyɛ tarim zuɣu. Wari ʒe o naba, a yaa ni a tooi yɛl o lala yɛtɔɣa ka yi ku kpe tab ni ŋ-ŋmali lɔri dundɔŋ ŋɔ ni pɔi ka naai ya. Hai, nyini. Ai, o nyɛla tarim ba, Naawuni zuɣu. Lima zuɣu viɛl, so nyini n-nyɛ yaalana bee o? Ka daa nyɛ n-nyɛ yaalana. Nyini n-nyɛ jakin jaki bee o? Jakin jaki n-nyɛ a bee o? Ka a yi a yi a yi ti. O m ba, a ni yɛri maa ka daa bia maa ŋuna gasɛm nim n-daa mali o. Gasɛm nim n-daa mali bia maa. Lima, lima zuɣu viɛnya ni a yɛli ma yɛltɔɣa shɛli. Ee, a, a, ma. Lima zuɣu viɛnyɛla. Ŋmaya bia maa, a bi tu o mi labi. Zama yaɣa chɛla. Yaɣa chɛla. Ma mi ni Yaɣa chɛla. Bin zaŋ o ti lɔri ti ma, ma mi ni a mini ba. Maa yi daa malila noli. Ku zaya, a bi chani shɛli. Man bilan yɛra man bilan yɛra man gba kpalim bɔrila n maŋ ka ʒe maa yi a zaŋ ma ti yi shɛli kuri nu. Man ta nungu ka fiɛbu ma. Ka fiɛbu ma a mi nu ka ŋun ka fiɛbu ma ka fiɛbu. A man ta nungu na ma ta na gba ŋun ka fiɛbu ma. Ka wula ka yɛn chɛ ko. A pun nungu la kubu. Wula ka ti ko gu. Mali chɛ o gu. Anya a nini yɛn nya. Mali chɛ o gu. A. Pɔrɔ a bia zo zaŋ binyɛra buri ma. Paɣa suɣulo kukolo paɣa suɣulo naawuni paɣa maa suɣulo naawuni paɣa maa suɣulo a ni ŋun pun yɛli ŋɔ ka ka fa. Bia yɛli nyɛ n zoma. Naawuni paɣa maa suɣulo naawuni mali yɛlli maa ti tiya a dala dala n mina n bala yili ŋɔ. Din beni ti puhim maa ni zaŋ shɛli taali man pun yɛla a yi paai din yi tuɣili ninvuɣ biɛɣu kam zaa sa ŋun nuu be a niŋgbuŋ biisim maa ni o be yoma ŋun yɛli dunia zaa ni ŋun chɛ ka a be kaŋkaŋa. Di zuɣu di ti tam niŋ li di ti tam. Kulmiya. Adamos. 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 Wai. Baasi ti bala. Eh, Adamos, mani. Wai. Wai larigu lirima. Adamos. Larigu lirima. Adamos. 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 Kalambuli paati na yiŋa la o dɔmɔs yi kpɛri lan gaŋ nya ka gba ti nyama ka guura n yabira yɛlima gba ni doro maa ni di je girigiri ni ni paŋ maa shee n-ku gbubi maŋ viɛnyɛla ni bi gɔri damdi kpeeni ka o dɔmɔs ti zaŋ ma guuguuri shee o ni zaŋ ma gu chaŋ n labi yiŋ polo shee jalaali ka n ku nya ka yɛla maa zaa naan mali chaŋ n bo jalaali shee. Bee labi yiŋ. O daŋ o chichɛŋ maa bee naɣim balimi chaŋ. Chaŋ bali kuli. Ka chɛrigu ma. Oi! Cheche maa niŋa pɔncha gba. Odomos. Ni ka yi ŋɔ maa, ni yaa be yi ŋɔ. Man daa da koba pala ŋɔ to. O chɛ ka di niŋ maa. Chaŋ n labi yiŋ polo, di tooi viɛla ka n labina. Lasa. Lasa. Come now. Come labina Lasa. Wula, wala ka. Come now. Lasa, answer. Ay, jema wula. Ay, wula ya tɔɣima. Lasa. Yeah. Ay. Answer. Na. Oh, ti daba ayi. Na. Ka yi ŋɔ be wula. Alaafee bɛ. Wula a mala daŋa nyaŋa. Ka wula ka n puhira ka a niŋ shɛm maa Lasa. Wula ka baanim be wula. Bɛ maa alaafee alhamdulillah. Naawuni pahi n-ti alaafee. Ka yaɣa chani. N ku kpaarila ŋɔ polo. Ah, alaafee ŋuna o. N ku chani. Ok, din ŋɔ di viɛli zaasa. N gba bɔri n kuli yiŋa. Din ŋuna di nyɛ shɛli kam zaa, di tooi biɛla. To. Ka di doli dansa la ka o ti guura. Lala n-niŋ ni kanna m ba guui naa yiŋ safiya duu lala ka o gba nya ma ka guura. Bɛ yiŋnima din yuui ka bɛ nya o maa. Dɔŋɔnba n ku yɛn kana ti puhi ya yaha ya ka nyɛ yi daalaafee Dagbamba yɛltɔɣa ni ŋmani ʒe bi chɛbisiri Baba, ba, ma. Ai chama ŋuna yi ti ku bo nira di ŋmanila di ka sa ki Ba, ba naa zuɣu nyɛla n bɛ yi dana. Chama ya polo. N bɛ baasi naa zuɣu ka n yɛra ba hali ti puhila tagba. Ma ni mo. N bɛ. Nyini. N bɛ. Nyini. Ma ni mo ka n yɛra maa. Ko bele bele na. Eh? Ai binshɛɣu bi niŋ. Nyama nyɛ ŋuni yaa. Ah. To a ni bo a biɛli bɔgu yi yi bihi diɛma a biɛli nuu biɛli bɔri bɔ dinni ka a booni. N ma vuree bala. Eh eh. Wuma wuma. Eh yɛtɔɣa ŋɔ maa eh. Pahi suhuri ka yɛtɔɣa ŋɔ maa di timsi pam. A yɛn ni a nyɛla ŋuni? Naa zuɣu bee Adam yaa ʒiri ka o ŋmari ka a zaŋdi a zaŋsim niŋdi o Ai zaŋ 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 a hankali niŋ o yɛtɔɣa ŋɔ maa ni. Ka daa dihimi tabili ni o shiri nyɛ o mi. Eh, ni dihi Ʒiri tabili ka o shɛm ŋma nyɛla, maa. eh, bɛ ni yi kani di yuli ku beni. Bɛ ni yi kani di yuli ku beni. Di zuɣu eh, o yɛtɔɣa ŋɔ maa yɛlimaŋli di tu ni ti dihi li tabili. Ba naa zuɣu n-nyɛ o mi. Ŋuni ŋuni ŋun ka a N be baasi. A be ŋuni? Kula n be baasi a yi daŋ ka n yɛri maa. Yaɣa nyɛ o, yaɣa nyɛ o. Bɛ yiŋ sani maa n kuli lihi o hali ka ti puhi tabi ka o kpe dundɔŋ ni o kpɛbu yiŋa. A mi nya ka niri kpi ka lan labina? A mi nya lala? A chim ni a ʒiri, bɛ bo ʒiri ka a bɔhindi shɛm maa. N yi kpɛrila a mali a na goro. N na bɔr o. Ŋun sani ka a yɛri ŋɔ, a ŋmari ʒiri pam. Nir kpi ka bɛ mali hal ti mal o kuli naagi n-niŋ binshɛɣukam, ka nyin ti na nyar o zuŋɔ. Ɛɛh! Ka nyin ti na nyari lala nir maa zuŋɔ, ka pa ʒiri ka a bɔhindi maa. M bi yihira ʒiri maa ni, ʒi shɛŋa a ni ŋmari maa, m bi yihira din ni. Ɛɛh! M ma, m ba, yɛlimaŋli ka o yɛli maa. O bi ŋmala ʒiri, o shiri nya o mi. M be baasi ka o nya maa. Ka di lee nyɛla baasi niŋla kpiin yi bee wula ka nira yɛn kpi ka o ti lahi nyari o? Ah! Ama. Ni wula ka a dii pun la lala yɛltɔɣa shɛli bia ŋɔ ni yɛli ma ʒiri ka o ŋma maa. Niriba mali ŋmaya pam. N tooi ku nya so ka mili o foto. Nyama ee n bɛ Adam n kuli toya ni daa nyɛ bia. M paɣa daa zaŋ ku buɣa ʒili ma ka n nya ti ya paɣa so n ʒi o ŋmali bala. Man vaala gu buɣa ŋɔ ti paɣa ŋɔ naa ti lihina ka di pa ŋuna. Di saha m mi pun vaai ti n lan ka ni yɛn niŋ shɛm o ŋmani o maa m-bala. Bebo. Ai. Alaji. Ai. Alaji. Ka a kuni. Eh, amaa di di zaŋ yɛtɔ ka di ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. Eh, o ŋmali ka o nya maa. Bi a daŋ a mali naŋgban shimpa a daŋ nyɛla bia na mi nyɛ ŋun kpi ka yina. Bia nimbihi nyarili. Bɛ saɣisi gbaai maa m-bala. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa, ʒiɛmani ŋɔ zuɣu bia daa bi ŋmari ʒiri, dinzuɣu ka man yɛli yaa deei a pahi zuɣu. N daa daŋ ka daa gba dihimi tabili ni baasiti na be o nyɛvili ni. Ai, tɔ! Di ŋuna kpi n-yi ka o niŋ maa. Ti chaŋ baasha. Ama wuya. Dalla. Wachi n duri ma. Basi. Bas dalla. Basi. Ba. Jala jala luba. Jala jala. To, din paai shɛm ŋɔ maa, di bi lahi tu nti niŋ yɛtɔɣa gbana. Ni Dagbaŋ kpamba yɛli ni ni wahu bi doya ka bi muɣisiri kaɣili. Jalal, a nya ti ni laɣim shɛm bee o? A mi yɛliya ni a mali yɛtɔɣa ni a yɛli. Dinzuɣu din beni nyɛla ti ni zaa kpalim lihirila a ninni ka gbulisiri ti mi ni ti wum a ni yɛn zaŋ alizani shɛli ti ti. Dinzuɣu ti ka tumo a ni mali shɛli ni a zaŋ ti ti. N tiɛha ti zaaha mi ka baasi daa ka alaafee ka ti zaŋ o dan gili hali n-dan je. Ashibiti n-daa ka ya ŋɔ ka ti bi zaŋ o chaŋ. Tiɛha kpɛm mi gba n-daa kani ka ti bi zaŋ o chaŋ. Ti gɔŋgili ni ti daa ti chaŋ ti yi kpeen so zuɣu. Tiɛha kpɛm maa daa zaŋ yɛtɔɣa sɔŋ pam. N yɛtɔɣa kpeeni shɛli din daa ku be din ni daa nyɛla, o daa yɛmi ni ti yi bɔri baɣisiri daalaafee bee ti yi bɔri ni baɣisiri o yiɣisi zaya ka ti ni zaya shɛm ŋɔ shee m-bala. Yi kuo naai ka ti lan labi leeg o. A nya dimli ni bala maa? Di bi yila ninvuɣ kpiɔŋ bee ninvuɣ chɔɣifu zuɣu ni. To dimli mi yi ti naai dahin shɛli, dunia mi gba naabu shee m-bala. Di zuɣu a bari maa shee ti kuui. Yawa, m bi gbaagi a Dagbani maa. Waa bi gbaai n Dagbanli maa. Ti banim daa yɛriya ni tim ma m bini, deemi a bini, dini ŋ-ŋmaari vuri. A nya a mabia maa dimli din dol o maa m-bɔri ni a lab kuli yiŋa nti kumsi o kuli ni o kpiya. A yi kumsi o kuli ni o kpiya, ban di nyaɣi lɔɣiri n-tuhir o maa, ban di gbibi kpana ni bɛ nyu o maa, ban di gbibi suhi ni bɛ chɛ la, bɛ zaa ni zaŋ bɛ suhu maa labisi sɔŋ bɛ nyaaŋa. Ka pumpɔŋɔ kpa nyɛ ni neesim a yɛtɔɣa maa ni. A mi garig o kuli ka bɛ lahi niŋdi wula? Bɛ maani o kuli bɛ niŋdi wula? DTSO, Jamal DTSO, gbubi li a ko. Saha daliri shɛli din daa chaɣ a ka a ti ti nya lahibal shɛli din beni m-bala. N-yɛli o, Ŋ-ŋɔ maa zuɣu ka yɛla ŋɔ maa zaa daa kul beni nayili, ka n kpaŋ ni maŋa n-zɔri gili li yɛri di yɛtɔɣa maa. Bɛ ni daa ni daa gbibi li nayili ka yi ti gbaai li gbaari shɛm, bɛ ni daa zaŋ o chaŋ ŋɔ ka bɛ yi daa ku o, wula ka ti di yɛn gbaai? Kukoliɣu pahi suɣulo. Din beni yaa. To ŋɔ maa ka bɛ ni tiŋ bia mi nyɛ bia ni niŋdi kɔbiligi ni. A ni nyɛ niŋ kɔbiligi ni, kɔyuli, kɔkpaɣu ti lu a ni yuli. Pahi suɣulo. Dala maa baa, dala maa baa. Din nyɛ shɛm, kukoliɣu. Dala dala. A maŋmaŋ yɛli mi. N nyɛli. Bɛ daa ku paagi o ku o, ka daa man ti paai yoli maa. Di zuɣu ka Dagbaŋ kpaŋ maa yɛli ni di gbuligimi di bi paai bahi ŋɔ. Pahi suɣulo. Pahi suɣulo. Dala dala. A wum jɛla ni yɛli zuɣu shɛŋa yaha? Yaa wum o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli bee? Din ka a mali ni a yɛli di ni. Yɛlimi a ni mali shɛli ni a yɛli ka sokam wum. A baŋ a zaa ban zaŋ a leei gbuɣinli. O bihi ka a ni ŋub ŋub o Din ka a mali di puuni ni a yɛli, domin din chɛ ka m bɔhigu maa, m bɔri ni yi zaa di ʒinimi, yi zaa ni ʒiya ŋɔ maa ka yi di wum yɛtɔɣ shɛli din be di puuni. O mi a shi shɛli din be di puuni, chɛ ka ti wum din be din ka a mali. Kamina, mirina kpe, kamina, kamina, mirina kpe, kamina kpe. Damni ni yɛlta yɛlta a ba ni ka Ma bi kɔlɔ yɛlimaŋli din daa niŋ ka Abdul Basit ti kpuɣi napɔŋ n yi sambani ni maa yɛlimaŋli ka o daa be sambani maa ni ha yɛlimaŋli di mi di daa polo bi tirila liɣiri nim na o daa tiri liɣiri nim na yiŋ ŋɔ to o ni daa tiri laɣ shɛŋa maa yɛlimaŋli n nyɛ din daa nyɛ shɛm. Di mi ŋmanila a ʒiɛrila gom maa n yɛla Kuya yɛn pɔhi dasiba ka deei ka yɛ biɛla ka laŋ Ameen. Lala na Yɛl shɛli muɣisi ma yi Yɛtɔɣ shɛli din mi muɣisi ma maa, di bi tu ni n zaŋ li sɔɣi. Di bi tu ni n zaŋ li sɔɣi. Di tumi ni n yihi li polo ka ti zaa di di shɛhira. Dama a biɛli silimiin tiŋ shɛli ŋɔ n-chaŋ ŋɔ maa, m bi baŋ di soli. Ti kuli bela ya ŋɔ, ti bela ya ŋɔ ka nyari niriba bihi ni chani silimiin tinsi shɛm, ka nyari niriba bihi bɛn chani silimiin tinsi ka bɛ diri anfaani shɛŋa. Munira! Munira! Yimna. A yi teegi m biɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa. Zaŋ kuɣu maa taai ma. Naa n-zo m puni zaa kpuligirimi. Zaŋ kuɣu maa taai ma. Zaŋ kuɣu maa taai ma. Zaŋ kuɣu maa taai ma. Abdulbasit yɛtɔɣa ka n yɛra. O koolimi. O ni kooli. N kooli ti ŋɔ. Man lahi yɛli shɛli. Yɛn ti bela yiŋ. Ti kuli bela yiŋ ka nyari niriba bihi ni chani silimiin tinsi ka bɛ diri anfaani shɛŋa bee pa lala ka bɛ ti kuli yɛli ti ni bia chaŋ silimiin tiŋa ka di be silimiin tiŋa lala yɛlli maa a mi o be o nyɛvili ni o ka o nyɛvili ni so bi mi a wum o damli o di ka o nyɛvili ni n daa nyɛla n gom o beni Ka o beni maa maa di ka o niŋ ka ti baŋ ti yɛn baŋ ni o beni o bi koolira kool kani biɛɣu bɛ neei ka o ku koolira ku bɔhi ka dee n niriba maa bɛ wula dama a chɛla a ba ni a ma ka chaŋ lala chani ŋɔ maa a yi ku bɔhi sokam yaa amaa ban ŋuna di tu ni a bɔhi bi yɛla baasi ni a paɣa ni a bihi bi bela yili o ku koolila bɔhi bi yɛla Kaman ti bam je ka bɔhi ŋun deei o paɣa maa o liŋgira ni aai binshɛɣu kam din niŋdi dundɔŋ ŋɔ ni m ma ka mani niŋdi li. Zuŋɔ ŋɔ yi diya yi nyuya yi soya yi yɛya mani m pakɛti ŋɔ ni ka n yihiri niŋdi di pala ŋuna. Zuŋɔ ka o kpaŋ yi naai n ninni ka yi lihira di pa mani n-ti li ŋuna yɛn ti li la. Ka a be silimiin tiŋa. Wata bɛ, laasi bɛ, di zaa yi laɣim yo, mani yɛn chaŋ ti yoli. Naawuni zuɣu di pala ŋuni n-niŋdi li. Zuŋɔ ŋɔ ti di lihirimi ni a ni chaŋ ni nti doya ŋɔ maa. A yi sapɔriti na yiŋ ŋɔ Ka biɛhigu maa ka di viɛli ti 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 yiŋ o. Ka laɣ bihi mi ka bɛ yɛn ni o nyari ni m ba. Bɛ bi bɔs o o ni nyari laɣ shɛli ni Naawuni Naawuni zuɣu bɛ yɛ ma o tab bɛ nimaani ka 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 bɛ kooliri na yiŋ o n yɛri ma ka n wum. Ka o tab maa ban lee koolira ka ŋun maŋmaŋ ku koolira. Ka yɛri ma o yɛtɔɣa. Di zuɣu di pala kamani o bi mi li o mi din tu kamata m ba o zaɣisimi. Ka o tab maa ban bi kunna bee bɛ bi kunna? Bɛ hali bɛ bi kuna gba tam ka ban lee ŋirimi la bɛ yiŋ ŋɔ ka bɛ mini bɛ niriba puhiri taba. Di zuɣu m biɛli ŋuna takahi diri n-nyɛ o. Zunzun ŋubiri m-bala. Zunzun, Naawuni zuɣu a diri so ni zunzuli kani. Ehe, bihi ŋɔ paɣa ŋɔ paɣa ŋɔ o bihi maa shikuru fiisi dali maa bɛ ni daa ku va gbanchɛhi maa na m mali laasabu 3.5 ka n daa chaŋ ti lu miliɔn dibata ni pirigili. Ni gula. Ka a ku do nimaani ka ka kɔŋ ni a bɔhi bihi maa yɛla gba, ka wula n-nyɛ bɛ laɣidira, wula n-nyɛ shikura, di kani. Ti ni ti yɛn mali shɛli diri yiŋ ŋɔ maa, ka a lan mali li chani ti yɔri bihi maa shikuru. Shikuru fees yaha. Eeh, di zuɣu eeh Naawuni ni ku to fula ʒili bu o. Di chɛla bihim. N-tɔ. Tɔ di zuɣu m ba, man yɛn yɛli ya mi, m biɛli bini maa ni paai shɛm maa, man ʒe so. Nimaani ha o nyɛ silimiin paɣa silimiin tiŋ. Nyɛla naɣ kani a ni. Bɛ mi yɛli bɛ silimiin paɣaba bɛ ninkuunsi yɛltɔɣa. A ni pam. Naa ku ti o yɛla ni m ba, to hali a shɛrigu ku tooi kuna a nya. Naawuni zuɣu. Ni o kuli yɛn kondi kondi a maa binshɛɣu kam ŋuna. N ku koli koli li zaŋ vaali n zaŋ sɔŋ o tooni ni ka zaŋ o naba pa di zuɣu. N kuli kondi kondi a yɛlli kam ni kam ŋuni yɛn taɣi li. Daa bi kpaŋ amaa a ye kundi daa kuli ye sitir shɛli maa dini yɛn saɣinda. Di zuɣu man ni kuli nyɛ shɛm yaa m-baa ku suhi Naawuni yaa ka bɛ lee deport o bahi ti na. Din so o silimiin tiŋ eeh wai ku kuna ka ka binshɛɣu di so ni o ni be silimiin tiŋ shɛli ŋɔ eeh o ka alaafee gba o kɔbili li. Man ni yɛn yɛli shɛli yaa Naawuni lɛbigim ni o suhu to m-pa ti na. M-bahi ti na. Man ni yɛn suhi shɛm m-bala Naawuni lɛbigim o suhu bahi ti na. Jɛrim maa yaɣiya. Ti ni daa yɛn yaa n-chaŋ ŋɔ ti vuhiya ti gba kpe ti tab ni. Ka di ti ku nyɛ hali a di be yiŋ ŋɔ gba di di so ti ni lee yɛn tom so n so a nimaani gba ti ni so o gba. Chɛ ka di fu zaa. Ka tabi ku yi lihi o tab maa m po na biɛrim mai maa shee a nya bɛ zaɣ yini ka bɛ m baab la chairman bia maa n-daa ku kunna ni o ŋun o m-be silimiin tiŋ ŋɔ o ni daa kuna ka ʒi binshɛɣu Naawuni ka o kunda n duhiri Camry m maa mi wumla a loori maa Camry ka chɛ ti da yili takɛti ha n zaŋ o ba ni o ma n-chaŋ ti niŋ yili maa ka ti ka kuli chɛ tinim ka tinim kuli be tinim kuli be ka ka dira a di ʒini a niŋ la a na yiŋ ŋɔ ka n zaŋ m ba ni m ma n-chaŋ ti niŋ di puuni Fi di be ni ka ti mi be kpiɔŋ biɛɣu nyɛ ka ti kana ti puhi dasi Yin sa ti zaa daa kuli Ka yi daa be kuli ŋme ka ti zaa kuli maa taali n-nyɛ li. Ti zaa daa kuli be nimaani. Yi daa kuli ŋme ka ti zaa Ni kuli kuli maa ye bee hali ka ka ku zaŋ maa zaŋ ti haya niŋ ba. Bɔyɛn. Zunzun ŋubiri ŋɔ chaŋ ti do ni n-ŋubila nimaani dee indomie maa ni alibalisa kaha. Ka su paɣaba gbuni. Di pa. Paɣa gbuni ka o kuli su lelelelelele ka bu lala. Doo ŋɔ ka n tumda m ma. Di ku pa Naawuni Ai, yi chɛ a lahi yɛli, n lahi yɛli ka mini o biɛla biɛla zuɣu. Ka ŋmani silimiingi ʒiri hali ka o ti yɛn baŋ Naawuni zuɣu ka o nyɛ yɛn nyɔni ma. Laasi ʒi shɛli ni ku ŋɔ ka o sayi nima liɣiri na. Di pa nira ayi o yɛn loori luhi m ba ni m ma zuɣu o daa bee sayi nima liɣiri ma. Bo? Ni loori lahi luɣisi n lahi luɣisi. Lala ka n daa ti baŋ n yɛl o. Ni ti nima? Ka o naan sayi ni liɣiri na. Kooy. Oi! Tinim ka loori luhi. Na kpiimba ka o ku zaŋ ti boli ka ti ne ti ne ʒi kpɛŋ. Naawuni zaŋ bahi a nɛma maa di daagi a luhi. Ka ʒiya ŋɔ. Naawuni zaŋ yi ku lihi a. Ka ʒiya, ka ʒiya. Yi ku lihi a ka lihi ma, Naawuni zaŋ alahiʒi nyini a ʒiya. Aw na yo. Ti na bi gili Kaaba. Ka ti na bi gili Kaaba. Kaaba gilibu n ku kpalim yini maa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ti ti ku paara ya. Eh. Ka ku ba ahlan wa sahlan marhaba hajiya. To. Ahlan wa sahlan marhaba alhaji. Abba. Alhaji alhaji munira. Yo yeta. Hajiya munira to alhaji. Alhaji kayal alhaji alhaji ka alhaji puuni samli puuni samli. Oh! Alhaji! Alhaji! Hajiya! Hajiya! Marhaba puuni samli marhaba alhaji. Aba. Auna. Ka n kuli nyaɣasiri nyini shiɣi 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 shiɣi. Ka di ko nyɛ ni alhaji wei ka makanim bɛ wula. Alhaji makanim bɛ wula. Na na na. Nyini ka a nyini ma. Ama da na di da kuma da yirna. Eh da yirna. Ka ba ina ka ko nyihiri nyini maa wuhiri ba. Hajiya hajiya ni ku hajiya ni saɣama. Na ku saɣama ti yɛn chaŋ maa o. Eh. Ti ku. An yɛ ya. Ba. Din chɛ ka n chaɣi dressing ŋɔ maa. Eh n niŋ li mi ni yi zaŋ ŋɔ maa ka laa nima ŋɔ maa yɛbu ka di miriya. La la. Don kpaŋma man nini yɛn ŋmɛ bolli shee ka a niŋ training bolli. So din mali niya ti chaŋ haji next year ŋɔ maa n yɛla yuun din kani ŋɔ maa mi gba yin chaŋ lala haji ŋɔ maa. Naawuni biɛni. To dini n chɛ ka n chaɣi dressing ŋɔ maa ni niŋ wula ni nya din yɛn viɛni ya shɛm. A nyɛ bɛ o. Aʒiya mi nɛma maa daagi o nuhi yo. Ka saha ye yin ku a ku kpɛna ti nya a yɛn booli aʒiya ka o na bi chaŋ Maka. Kamani. To yi ku liha n lihi a la Maka nima. Allahu akbar. Allahu akbar. M ma mi ŋuna to a ku lihi ŋuna a ku yɛn chɛla yɛlli kam ka booli a nabi walijira. Nana Hadija. Allahu akbar. Ŋuni n ku bala. Wa zaa. Ban ku chaŋ yuun ŋɔ kuna maa Naawuni zuɣu yini ni ni n chaŋ yuun din kani ŋɔ di viɛli la ba ka tiŋa bɛ so bi viɛli paaya kini na bi chaŋ dabi di zuɣu yaa m mali yi agent maa ka n na ku bɔri ni n kooli yaa ŋun yɛn ʒi nya chaŋ haji maa alahaji de Dagbamba boy naya ha ŋuni yɛn ʒi nya chaŋ di zuɣu ku chɛ ka n dee n kana. Alo? Alhaji Atire? Na, na, na. Dala dala n bala. Eh, n ku yɛn yɛn koli la pɔha yaa. Eh, ka teega. Eh, ni daa yɛn yɛn ni zaŋdi n ba mini n ma ti ka a ʒiba chaŋ haji maa. Eh, di shili ka ti ku maana. Eh, ka n yɛn yɛn kɔla teega ka a lee baŋ ni ti be di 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 shili ni. Ni zaŋ bi pictures ti a na yaa. Eh, eh, o pun kaati o alaje voya ma o kaati ya o kaati ya pictures maa yi chaŋ on call na on call na no nyɛli ka n lee chɛ ka a di yi po eh di ku chaŋ kana n zaŋ di n gba viɛlli tooi ha maa ʒini ku ʒinimi kamani a pun yila haji kuna maa ka niŋ suhupiɛlli maa di bi jɛri suli di nyaɣasiya boo di nyaɣasiya ka yi tom ŋmaagi m ba a yɛn ŋmaala gba maa gafara ya m ba yi nyaangi bia a lahi mirina yaɣa n kpɛ foon maa ni ehe to ʒinila a ninkurita maa ni ti yɛn kpɛna di nyaɣasiya boo ehe to n ŋmaagi o ma to chaŋ n take a long long shots di saha ka bi nyɛ ya viɛnyɛla yi ninvuɣu Yi niriba ayi maa to to n bɔbi faŋa di nyaɣisiya. To n yi sani pictures maa zaa eh a mini ma ka n ŋmaai gbahi eh di zuɣu yi zaa be di puuni eh to n pun n naai ya m-bɔŋɔ eh n ku bɔri ni n ŋmaagi m ma wee shɛli nabi ka niri kam lihi o ka baŋ ni a ʒiya n-shiri nya o eh yawa to n pun n naai la yɛlli kam maa di ku dii nyɛmi di fuɣinya eh ka n yɛ din bɔŋɔ hali ni a jɛndi saha ti paai ka a chaŋ di ku wuma Baa ŋun yɛltɔɣa yaa. Ehe yi chaŋ kunna gba ka yi ʒi ni polo ni maŋa maa n kuna ti yɛra. Ka zaɣ maŋa maa n-na bɔŋɔ. Ma ma ŋuna zaɣ maŋa m-bala maa din bala nim maa tuzobihi n-na bɔŋɔ. Eh di tuzobihi bala. Ŋuna. Eh ku ti fɔŋa. Ma chaŋ n kana paagi a gba din maa. Na ma fɔŋa. Eh fɔŋa. To wo sarigu maa ŋuna ka di ku daagi a lu di ŋmanila di a dɔɣimi suuna dali bee n niŋ suuna ka di yi zaŋ shɛŋa bɔn yina maa na bi paai saha eh di zuɣu yaa ʒiya na ku yɛ di hijabi ŋɔ lan na ka n zaŋ o bini ti o ku yɛ maa yi a chaŋ ku na ʒiri din gari dimbɔŋɔ maa Ai, ma yaa di chɛ ka n yɛra. Amma o ni tɛsi n bala ka si zaŋ bini niŋ o ni tɛsi ka fa n ba a gba yɛ maa fa wuri zaba maa na ka n sa kpɛri ti to n ŋɔ lahisari saha ni paagi o n bɔri o dee o a fa wuri zaba ŋɔ eh o dini maa n bala eh a mini o barilim ni nyɛ yim maa din chaɣi n deeri maa to man di chaŋ ni ka eh ku yiɣisi zaa ka ya bro kari bɛ wula. Alaafee beni moo. Inshallah ti gba mali alaafee yiŋ ŋɔ. Inshallah gom beni. Eh, n ku yɛn ti a lahabali yi Hajiya mini Alhaji bi paana. Inshallah bi paana. Eh, an eh, a wumiya ni ban bala maa sheena ka ban na delay. Yes, yɛlimaŋli nyɛli. To din mi che ka bi delay maa nyɛmi kadama de eh, eh, nimaani ha maa bɛ ni yɛn kpe plane shɛli n yiɣisi maa na. Lala plane maa eh, O daa yiɣimi ka zuɣusaa maa na bi viɛla ka bɛ lahi labisi o tiŋgbani ni na. So bɛ ni labisi o na ka di ti niŋ ka di neerim maa ka bɛ che ka o yiɣi. So o ni yiɣi ka plane maa yɛn kpɛhi reverse gear ka di lahi zaɣisi ka bɛ lahi chaɣ o zani tiŋ na. So o ni zani tiŋ na naagi ka di ku beni ku beni ka bɛ che ka bɛ engineers kana ti check plane maa ka reverse gear maa kpe ka bɛ yɛli ni pumpɔŋɔ ŋɔ o ban yiɣi. O lahi yiɣi ŋun take off Naanzuɣu ka brake fluid naai. Ka brake fluid maa ni naagi ka bɛ lahi labisi o tiŋgbani ni na ka yɛli ni no shee bɛ bo plane shɛli different ka o ʒi ba kulisi na. So agent ŋɔ o kum o maŋ pam n-yɛrila Alhaji Dagbamba board. A mi o ni niŋ shɛm? O chami ka Alhaji mini Aʒia ka bɛ doli bɛ chaŋ India n-ti joini India nima maa ka India maa plane ka o ku kpuɣi ba India from India to Ghana Tamale direct. Naawuni kono na lala ka o niŋ. So pumpɔŋɔ bi paana ni alaafee. Eh, dundɔŋ ni gba ka ti ku be ka n yina nti kuɣi laɣiŋ maa yi a gba ku dihi tabili ni kadama di, eh, bi paana. Eh, inshallah a kpɛna ti yiŋ dundɔŋ ni di ka viili. Eh, di ku muɣimi ka bɛ ku kpɛrila ti puhiri ba ka nyuri zamzam koma ŋɔ ka yira. Eh, so hali a lihi, eh, n ŋmahi ba la pictures gba. So pictures maa ni send li ti a ka a nya ka shiri dihi tabili. To amaa ti lee bi niŋla saha bɛ ku paana saha shɛli maa di gama wa maa n-nabi ka bɛ gbaai ti laati kpe. To a lihi pictures maa a ni nya ka di gɔŋ ŋmanila di ka brightness n-yɛrila nɛbu nɛbu di ka di puuni. So a ni tooi lihi li ka na bi believe ni ti yiŋ m-bala. So dini n-ku bala maa n ni ku bɔri ni n zaŋ yɛtɔɣa shɛli ti a maa. So pupɔɔ ŋɔ ŋuna naa yi kɔni binshɛɣu kam n-deei. Yɛlimaŋli ŋuna ka o daa be ni polo maa ha ti dee n-ti zali o kundi dabisili na. To yɛlimaŋli ka n daa je ni o kuna ka o ni ti liɣiri ni niŋ binyɛr shɛŋa zaasa maa ka di ti bi niŋ ka n gbuni vi ba. To lala saha maa n daa nya ni dee ka n daa chaŋ ti paai kpamba. Yi yɛli kpamba maa yi mi ku baŋ o bɛ yɛn niŋ o shɛm ka o niŋgbuna bie. Ninvuɣ yoli n-nya ka o zaŋ laɣifu ni a zaŋ a ba ni yi ma ka o ti nya anabi palli, ka a zaŋ laɣiri maa chaŋ ti kpɛhi din ku kpɛhi shee, ka ninvuɣ yoli m-bɔŋɔ. A tatabo yi be biɛhigu puuni, biɛhigu ni mali. A bi niŋ kiri nyaɣisa. Ninvuɣ fini n-nya chim. N gahi ka noli maa kuli nyɛ wɔwɔwɔ ka dee jɛni maa chim. Yawa di so ka n dee m pun yɛli maa dee ku sɔŋ ma dee a yaannim zuɣu, pa ni man zuɣu ŋun yaha. Ti ba bi tumdi taati maa. Yawa jim suɣilo, n nini taɣi a pam, di zuɣu ka n guuna ni n ti gbaag a dee a naba ni ka a sɔŋ ma ŋɔ maa, dom m pun nya ka a sɔŋ niriba pam. Di zuɣu ka n zo na ti paag Ka ŋɔ maa tuma ka bɛ tumdi ka n sɔŋdi maa. O man zuɣu n-yaba, fo a ma bahi. A niŋ lala tuma ka n gba nya nasara. Di pa shɛli n gba yi ti yɛn labina kpe ŋɔ ni chɛ ka a gba suhu paligi. Ka a daŋ ku kana ŋɔ maa, a ku nyo chaŋchaŋ ka saadali birili kpe ŋɔ maa na bɔɣa sɔŋ. A ʒi guli na ka ninvuɣ yoli maa shɛli bala. A bi yɛli ma ni n sɔŋ shɛli. Bɛ kɔb o ka nyɛ ʒimi ni man yɛla yaa sɔŋ. Guli ka a yɛn sɔŋ. Kpɛmiya ka a yi ti na bo m-be tooni. Guli m-be tooni ka a dola. O di ŋuna n-yɛba dim suɣilo chaɣ n-gbaai guui chaŋ ti da guli maa na ka n ti sɔŋ. N chaŋ ti da bumbu. Guli maa. Gubo. Gubo! A di ʒi naa kani maa na ka gbubi li na. To gu ʒiɛɣu maa yi kani to yuŋ fɔŋ o gu laɣiri bin kɔbigu ŋɔ to a bɔri ni n kahigi yɛla n kahigi yɛla. O liɣiri biɛɣu maa zaŋ sɔŋ. To ka a ʒimi ni n lan yɛla. Tɛb! Yinim bambɔŋɔ maa chɛ ka Dagbanli barigiri maa. So n-wahi bee nyin chibi a zuɣu kani. Jamaŋli n yi tarilan so gba n-wuhi ma dee a sani ŋɔ na, ni o gba mi kana ka a sɔŋ o. Ka n doli giŋgala n-gam shɛm ŋɔ maa, o gba yi di doli giŋgala n-gamdi li, o naan kana ka n sɔŋ o. Baabu. Tɔa. Naa n-deei suhibu n-yaba. A tumdi ko tuma ŋɔ ka naan kana ti beni niŋdi giŋgala n-gam lala. A biɛhigu ŋɔ maa, a ni kul niŋ shɛm maa, so yi niŋ a lala, a ni deei li. Baabu. To kuli maa din kpalim kpalim la sani. A bi bol o yuli ni Baashiru bɛ o? A be Baasi. Baashiru kuli maa shini zaa. Biɛrim maa yaɣiya. Wula? Ee, m biɛli maa, o zo simo dahi yini ka ti ku ʒe ko ka ti tib o n-zaŋ o zaŋ bariga. Ka ti zaa so bi mi di yɛla, ti mi bi mi luɣ shɛli o ni mol o kuna. Va din ni ka o niŋdi o n-yaba ti so ka ti so bi mi. A ni zaŋ o chani lala chani ŋɔ maa, ka tinim ban nyɛ o talahinim ŋɔ maa ka ti bi mi di yɛla ŋɔ maa, wula ka a lee bɔri ni bɛ boli ti? Ninvuɣ yoya m-baɣa ka. N jaba ka naan la yɛn tom bo yu biɛɣu n-zaŋ ti tinim ban bɔŋɔ. To di zuɣu ka n yɛli ya, ya kpɛm ku be yin ka kpee busaa. Nir mi ku ba wɔbiga ka a naba lahi fu tiŋa. Kai di ku niŋ. N zo maa mini kpuɣ o kpuɣiri shɛli chani maa n-yaba n dihi tabili ni tibbu yɔɣu ka o mali o chani ŋɔ maa. To di zuɣu ka ya yɛli ni ka n ti zaŋ yɛla ŋɔ maa n-zaŋ paag a. Chuɣu baŋ din beni, di paai a wan saɣimmi ti yuli. Bahi tɔra nyɛ jaŋya. Bo lɔri bɔri bo lɔna waani. Yahani! Yahani! Ka jaŋ ʒiri nyɛla baapina ni. Ka bɔ n-lee yɛn chɛ ka o ka yi daŋ ni ka kana ti kpɛri daŋ yɛtɔɣa ni? Di chɛla ni chɛ ka o baŋ ni ŋun pa nira, o bɔri ni bɛ nya o, ka ŋun nyɛ nira ka o zɔri sɔɣira. Lala n-nyɛ li. Tɔ ŋuni m-pa nira ni chɛ ka o baŋ ni ŋuni m-pa nira. A wumya bɛ o? Jɛrim maa yaɣa n-yaba, n wumya. O ku kpaŋ yɛli bo o shee. Tɔri pa taali n-yaba. Di pa taali. Hali o bela saa zuɣu. Tɔ. Walinje ka n daa zaŋ ti o maa. Bin walinje. A wumya bɛ o? Bin walinje. Di chɛ ka di muɣisa paama. O ku nya alaafee yaa. Di pa taali n-yaba. Naɣ man suhu bɔri yaa ka n yihi doro maa galisi labi. Ka a mi ti bɔri ni n ku o, nyin yɛli ma ka n ku o. Dalla dalla dalla. Lɔɔ doro maa zaa n kɔbili ni n chɛli taali kpaŋ maa n baa chɛli taali kpaŋ maa n suhuriya Naawuni chɛli taali kpaŋ maa a ma bia n-nyɛ ma chɛli taali kpaŋ maa di baŋya ni ma bia suwa di ŋoorimi di bi ŋmara Gaŋ ŋɔ maa ka bɛ yɛli maa. Zagala chɛli taali kpaŋ maa chɛli taali kpaŋ maa maa yɛtɔɣa shɛli kam zaa di yɛli yɛtɔɣa biɛ shɛli kam zaa chɛli taali n suhura Naawuni m-bɔhi ka ba. Di pa taali. Chɛm paɣili ka bɛ daa zaŋ dapaligu ti ku wula ka a di niŋ n zaŋ bia chaŋ ni ti ku ka chɛ taali. Kubo lɔɣu ni ni mali yɛltɔɣa shɛli din zaŋ ti ma ti zaa nyɛ din kana shɛm. Dagbaŋ kpamba mi n-yɛli, Pa guli ka a ŋubiri ŋɔ. Ni a yɛn ŋubi guli ka sangarili be di puuni, wula ka a niŋda? Dama a luɣisiri luɣisirimi bahi ka zaŋdi n-kpari n-kpara. To Naawuni mi ni kuli namdi maa, lala ka o nam ti daadama. Ti kuli be ŋɔ maa ka sangara kaman n so so ŋun ʒe ŋɔ maa ka bɛ ʒiya ti kuli be. Zuɣu ni tum ti tuun shɛli. M be puuni sani. A nya dala yɛtɔɣa yaa? Man di bi saɣisi ka man ti yɛli dala yɛtɔɣa. Noli maa ŋma di yɛli. Di na bi yɛl o noli ka o be shɛm ŋɔ, ka di ti yɛl o noli. Jɛrim maa yaɣiya n kul lihi la baasiti ni di wahala. To ba bi yɛn ni silimiin tiŋ maa chaŋ a bi doya gbihira ka bidib ŋɔ chaŋ ti gbihi o puli kum ka di wahala zaŋ ti na ni m mini o ba niŋ maka. Yɛli ka a teei ŋɔ. Yɛtɔɣa ka a teei ŋɔ. Ka bidibbil ŋun diri ka nyuri ŋɔ dala. Ka o du ʒini laɣiri ŋɔ zuɣu ka kana n-chaŋmi gba nti suhi nɛma na nti yɛli m mini o ba. Hali ka duma la daag o zuɣu. Yaba, ka nyii ni nyina ŋɔ, alahaji, alahaji puuni samli. N bola sabiti na ma ka a wuya. Ni ka nyii ni ma ka nyina alahaji. N bo ma ka a wuya na dikpuni ŋɔ yi di tɔɣisira di naan tɔɣisi ka yi wum n-ti pili ma ka pili ma sabiti ka di nyɛla o suhila lala nɛma maa na ti niŋ ti ma. N ŋmahi ti foto. Aya ka yɛli na ŋun ya ni di la ni yi la na ti ti nyɛli ka Mara saya. N dɔŋ ni nyina ka n dali ni. Dala dala a tumma biɛrim pam. Bi wala N kuli chɛ ka bɛ kara. Bi wala chaɣ ti kpe kum shɛli ni. Ama pansulu. DTSO, Jamal DTSO, Bubbly Ako, DTSO, Jamal DTSO, Ako Nako, DTSO, Jamal DTSO, Bubbly Ako, DTSO, Jamal DTSO, Ako Nako, Dagban Kpambi Yɛligu, ni ŋun miya ŋuni n-kura, ŋun ʒiya la mo monje. Dalla dalla dalla, ama bimbala ya wuma.